Dewan Pengurus Wilayah Partai Kebangkitan Bangsa Provinsi Kalimantan Selatan menyembelih dua ikung sapi kurban di momen Idul Adha 1443 Hijriah. Penyembelihan hewan kurban nang dagingnya akan dibagikan pada warga kurang mampu ini dilaksanakan di halaman Sekretariat DPW PKB Kalimantan Selatan di Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, baisukan Selasa 12 Juli 2022. Dewan Pengurus Wilayah Partai Kebangkitan Bangsa Provinsi Kalimantan Selatan menyembelih dua ikung sapi kurban di momen Idul Adha 1443 Hijriah. Penyembelihan hewan kurban nang dagingnya akan dibagikan pada warga kurang mampu ini dilaksanakan di halaman Sekretariat DPW PKB Kalimantan Selatan di Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, baisukan Selasa 12 Juli 2022. Jangan sedikit, Pak. Sekretaris DPW PKB Kalimantan Selatan Hormansa didampingi anggota fraksi PKB DPRD Kalimantan Selatan Agus Mawardi, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, penyembelihan hewan kurban ini merupakan rutinitas tahunan nang dilaksanakan PKB Kalimantan Selatan wayah perayaan Idul Adha. Di tahun ini, ujar Ketua Fraksi PKB DPRD Kalimantan Selatan ini, ada dua ikung sapi nang disembelih di DPW PKB Kalimantan Selatan. Sedangkan bon daging kurban nang dibagikan pada urang nang berhak menerimanya sebanyak 300 lembar. Kegiatan ini merupakan kegiatan yang selalu rutinitas tiap tahun kami laksanakan. Dan mudah-mudahan tahun-tahun depan ini lebih banyak lagi, ya, kita melaksanakan ibadah kurban ini. Selain di sini, dua ekor sapi itu berapa bon yang dibagikan? Ya, insya Allah kami akan melaksanakan, apa namanya, pembagian bon yang kepada masyarakat yang kurang mampu, dan ini sekitar kurang lebih 300 bon yang telah kami siapkan untuk masyarakat. Hermansyah menambahkan, penyelenggaraan penyembelihan hewan kurban ini diikuti pula oleh Dewan Pimpinan Cabang PKB Kota wan Kabupaten di Kalimantan Selatan. Ada DPC yang melaksanakan juga, ya, melaksanakan kurban ini, dan ada DPC yang mungkin belum melaksanakan, ya, tapi hampir semua DPC yang melaksanakan kegiatan. Kegiatan kurban hari ini adalah merupakan intitan kegiatan Harlah PKB. Ya, dari memaknai ini, ya, jelas bahwa dengan kita melaksanakan kurban ini adalah untuk lebih meningkatkan rasa kebersamaan sesama dan saling membagi kepada semua masyarakat yang kurang mampu. Sementara itu, penyembelihan hewan kurban ini pun termasuk pula dengan hari lahir Partai Kebangkitan Bangsa nang memiliki tagline meningkatkan kepedulian sesama wan saling berbagi.